Naon sa kapangga? Gisapong nasa kapangga? Papi. Gisapong ka, papi? Papi. Papi anak. Gisapong si papi, guys. Awa si papi, guys. Gisapong, guys. Di managad ni mama, guys. Pangga. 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 Pangga, pangga. Say good afternoon to your viewers, anak. Ina, guys, tapos na po kami nag-ehersisyo, guys. Niingon ni papi, guys. Mag-CR na ni papi, guys. Mag-CR na ni. Mag-CR na ni akong anak. Mag-CR ng pinangga ni mama. Tiritin. Tiritintin. Tiritintintintin. Mag-CR na si papi, guys. Tabangin ninyo si papi, guys. Oy. Mag-CR na ni ron, guys, si papi, guys. Tapangin ninyo si papi, guys. Magawas na ni siya, guys. Magawas na ni si papi ron, guys, kay magwiwi. Wala siya sa mood, guys, oh. Yan na siya mamalisa. Pagawasan ako mamalisa. Ingon si papi mamalisa. Cute kay kinigdaan akong anak, oy. Oh, ka-cute, oh. Ka-cute yun yung bata, oy. Ka-cute yun yung bata. Cute man yung bata. Anong cute si papi? Kagwapo ay. Kagwapo ta. Anong gwapos pangga? Mag-say good afternoon kasi yung viewers, anak B. Kaihiyon na kanak. Papi, kaihiyon na ka, papi. Pagsulti lang, anak. Kung kahiyon na ka, anak. Anak. Pagsulti lang, anak ba? Kung kaihiyon na ka, anak. Sige na, anak. Kaihiyon na gikanak. Loy ko luis batay kaihiyon na gid oy. Naluya de kastong exercise nak. Lagi love si mama. Dirty ba na akong tiil, anak? Langgam ron, anak? Langgam ron, anak? Langgam bitaw ron, anak? Nagduwa na po sa atop, anak? So, mangihi na kanak. Kaihiyon na ni papi, guys. Ako na ning pagawason, guys. Mangihi na ka pangga. Kau gawas na ka? Gawas ka? Oh, kau na. Ay, dili na. Sige na. Sige na, gawas na. Sige na, anak ko. Anak. Sige na, anak. Gawas na akong anak. Oy, buyag ako dako ba. Oy, buyag. Ali na, anak. Gawas na, anak. Sige na. Ali na, gawas na. Papi. Gawas na pangga. Oh, nanluod yun. Sige lang, oy. Gawas ng bata, ha.